de esto me interesa. Esta de la tarde es una putada, pero bueno, vamos a tirar, ¿eh? Mierda. Voy a limpiar bien los rincones que se quedan muy mal. Voy a gastar en el inalámbrico que se me da mejor. ¡Hermanos libres! ¡Espera! ¡El que va a caer a la fecha! A ver. ¡Joder! Al Qaeda. ¡Hostia, qué faena, nano!